おお、荒ぶんな荒ぶんな、タクシーおとなしく降ろせ俺のこと。はい、皆さんこんばんは。それではスリーピングドッグス続きやっていきましょう。今回でおそらく最後になると思いますが、ジャッキー危機一発というミッションからやっていきます。You got a lot of nerve after that shit Pendrew pulled at the funeral. What, he sent you to finish the job? Pendrew doesn't know I'm here, right? I'm completely violating protocol. Look, I never wanted you for this job because of what Dog Eyes did to your sister and how you handle things in San Francisco. But you've done better than anyone could have expected. I can only imagine the pressure you must have been under. Don't get sappy on me now, Raymond. Wait, you crossed Pendrew. He's cut you off. This is your last chance to come in clean. What?What's he gonna do? Arrest me? Call me a rogue cop? Look, I need you to be straight with me. Is he gonna blow my cover? I don't know what he'll do. Not anymore. Wait, just come back with me now. You're a good man. We can fix this. Smooth it over with Pendrew. Jackie, not now. I'm busy.Look, it's Jackie. I need to go. Wait. Wait. さあ、ということで、ジャッキーから知らない、ジャッキー宛てで知らない男から電話がかかってきましたね。アバディーノドックに武器を持たずに一人で来い。とのことなので、向かいますか。やだねー。ここからのミッションは降りろ。ここからは戦いなんだ。タクシーで向かわせてくれ。武器を持たずにって言うけど、このゲームで武器調達するのすげえ大変だからな。な、簡単にできるっぽいような言い方するけど。明らか武器っぽいの持ってそうな感じの格好をしてますけど。絶対いないぞ。向こうにいるって言っているパターンはマジでないぞ。助けに来たとかならまだしも。あん?はめやがったな。別に構わんがはめやがったな。バカだね。人数が100人くらい足りないんとちゃいます、君たち。ほらこっち来い、頭スライスしてやるよ。アーグロ、アーグロデスク、いてやめなはれ。ゴミ箱にシュートしちゃうぞ。ああ負けるな。ほい、いやーカウンターが強い。よし、終わったな。次は誰だ。お前が相手してんのか、くれんのか、じきじきに。ホースペースって誰だよ。あ、馬面ってこと。そんな馬っぽい顔はしてない気がするけど、まあ、どうでもいいわ。雑魚じゃねえかてめえ、この野郎。Where's Jack? I don't know. I don't know what they did with him. What do you mean you don't know? I was just supposed to kill you. I don't know anything about the other guy. Who does? DY, H&K's head enforcer. How do I get to him? I don't know. I only talked to him by phone. You
tell me, and I might let you live, you stupid fucker. I only talk to him on my phone. Here, take it. よし、倒した。あれ？なんかあった？いや、今普通に蚊を潰してたんだけど、この時期さ、蚊が鬱陶しくってさ、火をつけろ。何に？あ、俺の車にか。おい、どこ行くんだよ、逃げんなよ。おい、ヘタレ。Shen killed him. What? Shen killed him. Plan didn't work. What? What plan? Who is this? I don't know it. よし、OK。計画なんて知らないぞって言ってるけど、本当なんですかね。なんかジャッキーのスマホ追尾した方が正確だったんじゃねって俺は思うんだけど、どうなんだろう。やべえ、この車クソ遅えぞ。バイク借りるか。とりあえず車を乗り換えよう。あれ、おっせえ車だ。おら、ちょっと待って、バイクじゃないときついだろこのルートは。だるすぎー。バカ、右にハンドルを切るな。左に切れ。どこ行った？死ね。これ倒せってどっちの意味の倒せなんだろう。殺しちゃって、あぶ。おい、立てよこの野郎。おら、いやー、やっぱカウンターゲーっすわこのゲーム。いてぇ。よし、 OK。 Salty, this is Wei. I need a boat and I need a gunCan you meet me in Kennedy Town? It's salty. Hey, get a big gun, okay? I don't want to fuck around. はい、ということで、金爺に物騒なもんを頼んでみましたね、今。ケネディタウンのどこだそれ。あそこか。どっかから行かないとダメな。うわー、死ぬー。やーべ、なんか全然違うところに死んでるんだけど、こいつ何があったし。Salty, this is Wei. I need a boat and I need a gun. Can you meet me in Kennedy Town? And Salty, make it a big gun, okay? I don't want to fuck around.ジャッキーが 18K に狙われる理由ってないからな、本来はな。いや、まあ身内っていうか3位のリーとかに狙われる理由もないだろうけど。よいしょ、桟橋は歩いておりましょうね。マジ危ねえわ。この辺じゃまだ危ない。この辺からならいいよ。よし、
マガジン島に向かえ。どこそれ、そんなとこあったっけ。あー、こんなミッションあったっけ。さあ、果たしてジャッキーは埋まっているのか。え、ボートから離れちゃダメだ。ボートから離れちゃダメっていう話ありました。畜生め。手間取らせやがってよ。でもうこうなったら降りていいよけどもね、さっきと違って。全く別のやつ発掘されそう。あ、そんなことなかった。生き埋めったのがえぐいな。Come on, brother. You're okay. I got your back. Fuck! Fuck! Wait. あれ、こんなミッションあったのマジで覚えてない。How'd they get you? Man, it was Big Smiley, man. He's trying to fucking grab me at the fucking funeral. Toss me off the ATK, man.Yeah, they used you to get me into an ambush. Big Smiley! Fuck, it's worse than dog eyes, man! Fuck! Forget him, Jack. Come to the lecture. Tell the others what happened. That'll be the end of me. Man, I don't want anything to do with any of this shit anymore. Set on ye, broken nose, Lee. I'm done with all them, man! Just dream about me getting set on ye, you know? Forget me.Dead. Peggy's dead. For this fucked up shit, I couldn't sleep now. I know what you're saying. Man, they buried me alive, man. I know. You don't know. You don't know what it's like to be down there in a fucking box. I'm out, man. I'm out. All right. I can't argue with you. You weren't a clean start, Jackie. But listen, I need a favor. As a friend, you can say no. Shit, Way. You just dug me out of a grave.To the election. Tell them what happened. Just tell your story. I'll make sure the triad treats you right. Oh, man. Shit, man. All right. But this is for you, Wei. Not the fucking Sun on Yi. これが良くないんだよな。 So what do you want to do now, Jackie? Election's tomorrow. We'll want to check out the building, make sure that Big Smiley isn't planning any surprises. But we got some time to kill.I don't know. I almost bought it today, man. For real. I think I'm just gonna go take a walk or something. Got some shit to think about. Sure, man. It's cool. I'll see you tomorrow or something. All right. Don't do anything stupid. さあ、完全にナエポヨのジャッキー君ですけど。まあ俺に関してはジャッキーは何も悪くないからな。 100% 被害者だからかわいそうとしか言いようがないんだけど、どっかの自宅にパッと帰りたいんだけど、パッと帰れる自宅って1個しかないんだよな。どっちみちタクシー捕まえねえといけねえけど。ああ、このミッションマジで知らんかった。こんなミッションあったんだね。俺ね、ネタ抜きでね、割とマジで知らんかった。こんなんあったっけなーって今思ってた。あ、やべえ、またやっちゃった。すまん。
本当にすまん。タクシードライバーもよく仕事しようと思うよな。俺に見つかったやつは一人ずつ操作ミスとかであれなんだけどな、トランク詰めにされて発見されてるから危険すぎてそんな仕事やりたくないと思うんだけどな。よし、会えたよ。とりあえず最終決戦なので明日が。いやー、こんなミッション知らんわ。まともな格好をして迎えましょう。いやー、一回も使ってないのあってさ、これとかさ、これとかさ、使いたかったんだけど、まあこれにしますか。ふんどし一丁よ。まあ確か最終名は服装固定だった気がするけども。あれ、こっちからじゃ寝れないの。まあウェイさんは仕事だからやめらんないけど、ジャッキーみたいなね、小心者は普通にやめたくなるよな。ジャッキーが小心者ってわけではないけどね、あんな目に遭い続けてたら誰でも、ウェイ会いに来てくれ、見せたいものがある。お、なんだ、なんかあったのかな。よいしょ。たまには自分の車以外の野良車で行こうかなって思ったけど、やっぱ自分の車が一番速いから自分の車でいいや。ドキドキ。皆さんハンカチをご用意しておいてください。ちょっと待った。ワンターン3キル。しかもあそこにいた一般人巻き込んでないの偉くない俺。どうでもいいけど、ハンカチ片手にご覧ください。このシーンはマジで答えます。ジャッキー、ジャッキー、いやナチュラルにグロいけどこれ腹裂かれて超出てるもんな。ジャッキー、マザーファッカー。あ、ハロー、ミスターシェン、オーシャダイセイオフィサーシェン、マイネームイズミスタートム。Perhaps you heard of me? Fuck you! I'm no cop! Your friend Jackie didn't think so. He was most loyal. But then, I expect you wouldn't have told him anything. You must be a very dangerous man, Wei Shen. Somatoga 見えてる、Somatoga. Save your energy, Mr. Shen.You'll need it. The last cup I had in this chair lasted almost 48 hours. Would you like to try for a new record? I understand your personal reasons for doing this, your history with the Sun on Yi. You do what must be done. There were rumors. Before I'm done with you, you will confirm them. And then you will die. That's what worries me, Wei. You're one of them.死ぬよなこれ絶対。Loyalty, discretion. John will be disgraced, and Big Smiley will be elected head of the Sun on Yi. ウェイさんを殺すだけだったらここまで拷問する必要ないと思うんだけど。There's no rush. ここまでされる理由がないよねマジで。
いじめられてるわ。よいしょ。オラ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 。右回し。あ、いて。見つかってた。おやすみ。絶対血が足りてないもんな。立ててるのが不思議なレベルなんだよな。足にドリルぶっ刺されといて、かなり満身創痍な状態のウェイさんではありますが、お、トイレしてんじゃん。いいな、俺もツレションしようかな。ソレイ。やだ、自分の便にまみれて死ぬとかやだ。こんな人の死に方じゃねえよ。はい、おやすみ。元気だな。いや、怖。血の足跡怖。自分の血だからな、なお怖いんだよな。出血多量になるて。お邪魔しまーす。いっぱいいるね。はい、で、ウェイさんはもう元気になりました。さあ始めようか。さあ子供相手の虐殺ショー。ソリー、うーん、ソリー。みんな殺されるって超弱気だよな。お前らギャングじゃねえの。えい、あ、おいで、誰でもいいよ。おらよ、しまさら雑魚ごときにはやられねえよな。覚悟が違いますから、覚悟が。それもう一個くらいヒートアクションなかったっけな。あー、なんかあっちに冷蔵庫あるからあの辺でできた気がするけど、まあいいや。えい、よいしょー。めっちゃ天気悪い。どうなってんだ今日の香港。めっちゃ天気悪い。あー、あ、ちょっと待って、何ボタンだっけ。定期的に忘れるのやめろ。A って何ボタンだよってなったわ今。違法建築やめろ、違法建築。足場すらまともに組めんのか香港の人間は。建築業者のお門が知れますね。あー、危ねえ、死ぬかと思ったぞ。よいしょ。それー、くさ、雨の中で感電させるのってウェイさんも危なくね。そんなことないかな。あ、あー、そう。
よかったな、電気コンロとかじゃなくてちゃんと焼き目がつく焼き方で。よかったな、電気コンロも焼き目はつくけど、なんかちょっとダサい感じになるもんな。よかったな、電気コンロじゃなくて。さすがに銃はまずい。おれー、あ、やべ、普通にミスったんだけど今。はい、お疲れー。さて、ここちょっと苦手なんだよな。俺の嫌いなショットガン戦だからさ。あ、やべ、盾が死んだ。メイン盾が死んだ。よし、オッケー。で、早いとこピストルに切り替えて、はい、1匹、2匹、3匹。よいしょ、よこしな、その銃。ケイ。さあ、こういうモブキャラの顔見てて思うけどさ、コンロイってやっぱモブ顔なんだよね。ね。あれ？あったあった。びっくりした。アホだろお前ら。敵の数多くね？ちょっと待って、見えない壁がある。おお、前回前々回あたりからほんと銃撃戦パートが多い。終盤になるにつれてなぜこんなに銃撃戦が多くなるのか。まだ来んの？よし。敵の数が多い。めんどくさい。早く出てこい。なんか残り1匹とかだったらこっちから行った方が早いんだよな。よし。おまたー。おなんでサウナに迷い込んでしまったのか。どういう作りしてたらもあれなんだろうな、迷い込むんだろうな。あ、やべ、間違えた。危ねえ、よかった、覚醒中で。よいしょ。ケイ、脱出。I suppose I should be impressed. とはいかないのがスリーピングドッグス。You defeating my men like that? I am not. Now.Where were we? そんなしょうもない武器でかかってこようとするな。ちなみに、まあボスキャラというか対マン勝負になるとこのゲームはもうカウンターゲーになるので、いって
いいてーって確実に一発切るのやめろ。ダメージ入ってねえけどさ、おらあーし、あばよザコメ。あれですよ、お前が死ぬまで殴るのをやめないってやつですよ。Sorry, Jackie. Fuck. Lee. Fuck the election. You did this, Lee. And I'm coming for you. Motherfucker. 終わらせてやるよ。最後までは続かないんだな。まあいいか。さあ、ということで、カンフーアップグレードを実はやってなくてみんなには言ってないんだけど、実はやってなくて、そうなんですよね。まあ、最後もこっからはミッションがつながってっちゃうんで、どうしようもないんですけど。しんどけ。まあ、あなたトランクに詰めてやるよ。あのトランクに詰めるっていう動作がないのか。このまま行くしかないんですけど、最後の最後っていうか、あれでちゃんと強化しとけばよかったね、あの前日のうちに。ちゃんと強化しとけばよかった。タクシーじゃ迎えねえのかな。ダメなんだろうな、雰囲気的にな。昔言われた言葉を思い出してる。ベイさんからするとなんかそんな何ヶ月も経ってる話じゃないからな。せいぜい経ってて 1,2 ヶ月でしょ。だってジャッキーとは別れずにずっと行動すべきだったってことだよね。And Jackie didn't think so. He was most loyal. I know you have a personal stake here, but this cannot be a vendetta. We're cops. There are rules. Might be time for me to make a change. Maybe go into business with Jill May. You can't win. Kill me, and Lee will simply wipe you out. 長いな、割とここ。さあ、いきますか。最後の戦いの場へ。おまたあぶねえな。ちょっとおい、やめろ。歯切り包丁とかクソみたいな武器使うな。よいしょ、誰でもいいぞ。
俺に捕まりたい奴から捕まれ、そして死ね。たまにはフリースタイルフィニッシュとか控えめでいくか。でもここがそもそもフリースタイルフィニッシュできる場所なかった気がするけど、シンプルな戦いでいきますか。おれうん、背負い投げ。よいしょ、よし向かうか。建物に侵入しろよ。よし、あくまでも侵入なんだろ。よいしょ。おい兄ちゃん、銃貸してくれよ。お前との決着は素手でつけてやる。よいしょ、痛そう。これもワンパターンだからな。だいぶ慣れてきたと思うけど、みんな。分かっちゃいると思うけど、ゲームシステム的にワンパターンにならざるを得ないから、戦闘中ってか銃撃戦は。よし、よいしょ。さすがに厳しいわこれ。いくら落下中がスローモーション入るとはいえね、厳しいっす。スローモーション落下中のやつエイム合わせにくくなるからね、あんまおすすめしないんだよね。やっぱスローモーションは普通に横スライドが一番、これが一番安定するし。やべえ、覚醒入ったせいで敵が見えんかった。あっていっていって、ちょっと待っていって、もう一匹いたんか。あれ、おやすみ。進め進め。やべ、川に落っこちた。あれ、これどっから登るの。あ、こっから登れんのか。落ちたところから登れました。あー、ウェイさん走らないで。そしてはしゃがないで。この距離だとヘッショ入らねえんだな。ヘッショ入らずにそのまま HP 減衰してく、えげつねえ。どこだどこだ。おポニテじゃん。あ、そのダサ、そのクソダサ金柱はウィンストンのところにあった。なんでお前が持っとんねんポニテ。あれどこ行った。あ、ちなみにですね、これね、ポニテ君とね、素手で戦うこともできるんですよ。こうやってブンドルでしょ、
で、この銃をしまうとまたこいつと素手で戦うことができます。特に面白みはありません。はい、素手でやると言ったな。あれは嘘だ。おまたー。おわ、これは死んだ。もう最後の最後でいろんな要素がね出てくるんだよ。一番最後だからね。あ、やべ、なんかすげえ失敗した今。行くぞー。最後にクソチェイス要素あるからな。このチェイスマジいらねえからな最後。待てー。前見て運転しろ。前見て。危ねえ。レイさん死ぬとこだったな今。今赤い封筒見えたわ。そこじゃねえよっていう話なんだけど、赤い封筒見えたわ。あれ、ワンハンドガン持ってなかったっけ。よっぱせ。あれ持ってんじゃん。なんで撃たなかったし。やべえ、クソ無能野郎がいる。これは余裕ぶっこいて死ぬタイプのやつですわ。Almost as bad as you fucked Jackie. You were supposed to die with Winston. Dog Eyes blew that. And that poor guy Tong. Fucking worthless Lan Yang. But that's okay. Because I am gonna enjoy killing you myself. Fuck you. Aho. Oi, で銃どこやった。まだ奪ってないだろ、俺は。ちなみにここはですね、あのウェイさんのパンチがこんなヘナチョコパンチになっちゃうのでカウンターしかできません。おら死ぬ、こら、痛い痛いよ。痛い。立てよー、もうこっちから攻撃できないんだから。マジでこっちから攻撃できないんだよ。マジでカウンターしてるだけだからね、このターン。おら死ねえ、おらおらおら。さよならリー。次はいいやつに生まれてこい。あ、止まった。んだよ、機械止めんじゃねえよ。詰まらせるな、詰まらせるな。終わったぜ。組織壊滅に追い込んだから何人殺しても OK だったのかな。多分100人くらい殺したんだけど一夜で。Where's Pendrew? He's up for promotion.
昇進が決まったインターポールへな。俺たちは用済みだ。Dirty Raymond. He outed me to Big Smile Lee. Take it from me, Wei. Whatever you heard, it won't matter. The only voice they hear is Pendrew's. You did what you came here to do. All right? Let's get you cleaned up. 悔しいけど、ペンドリューの昇進を見守るしかないという。ウェイのことまで消そうとしたくせにね。でもそのツケが結局自分に来てるから、いいんじゃねって感じではあるけど。ジェイン The fuck? さあ、縁の切れたはずのジャンから何かが届きましたね。なんだっけこれ。Uncle Paul? Pendrew? What the hell? Superintendent Pendrew, I'm surprised to see you. You're the one who chased my boys away? Poe, you know why I'm here.I can imagine all sorts of reasons. I'm sure you will tell me. I'm moving on to greener pastures, but not without taking care of some unfinished business with you and Sonny first. We had a deal, did we not, Pendrew? I gave you the three tigers. It made your career. And I let you and Sonny continue operating. A sacrifice you were willing to make. At the time. I'm putting Sonny away, and with you gone, I'll finish this once and for all.The only difference between you and me is I know what I am. Jesus Christ, Pendrew, I've got you, you son of a bitch.What would you like me to say? 捕まったん。早い。Whatever I did, I made Hong Kong a better place. I served the greater good. But you, you let them get to you. You abandoned your duty, officer, and became one of them. You deserve to be handed over to Big Smile Lee. Did I? Well, Pendrew, I guess everyone gets what he deserves, including you.You ready for life in prison? What? Because all your old buddies are gonna be waiting for you. I made sure they found out what you did to Uncle Poe. That's a fucking death sentence! Where you can't! I won't last a day in there! That's the plan.Inspector.Officer? I just wanted to say thanks. For what? It's me who should for be... For helping me close cases. Do something I could feel good about. Hell, for helping me stay sane. My pleasure. So, what are you gonna do now? I don't know. Job's over, but I don't really have anywhere else to go. Strange to say it after all that's happened, but Hong Kong kind of feels like home.Yeah. But which Hong Kong, officer? And what about Wei Shen? He proved himself to be loyal to me, one way or the other. And isn't that what really matters? Leave him be. Yes, Aunt Jane. Drive.
はい、ということで、スリーピングドッグスいかがだったでしょうか。まあね、長くなるのは分かっちゃいたんだ。でもそんなに長くないか。そのストーリー的にはあんまり長くなくて、でまあアクション性がね結構面白いあれでもあるから、まあ昔一回やったのもあってやろうと思ってやったんだけど、あーやっぱ何年前のゲームだっけな、7年8年前だかのゲームだったと思うけど、一番最初出たのが Xbox とプレステ3だったと思うから結構昔だと思うけど、まあでもそんなゲームにしてはやっぱ今になってもやってて面白いゲームではあるので、まあ興味のある人はねやってみればいいんじゃないかなと思います。はい、いやーまあちょっとね、Steam 版はいろいろ問題があるんで、買える人はね輸入版でもいいからあれでいいんだけど、プレステ4とかね使った方がいいと思うんだけど、まあ、DLC とかも結構充実してて面白いゲームなので、まあ本当に興味のある人はねやってみてください。ただ多分ね今回で終わりにはしないかな。まだ DLC 関係が残ってるっちゃ残ってるので飛ばしちゃいますけど、エディック兄弟に捧ぐ決戦、はい、私服警官だけど、これねゲームクリアしたことによって50口径ピストル金がね家に置かれるようになるんですよ。やめなさいってこんな物騒なもん家に置くんじゃない。さあセーブしたのがだいぶ昔なんだけど、メインメニューの方にナイトメアノースポイントとイヤーオブザスネークっていうのがありまして、こちらの方もやっていこうかなと思っているので、まだまだスリーピングドックスの実況自体は続くと思います。本編はこれで終わりですけどね。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにさせていただきます。まあ多分そんなに長くなってないですが、スリーピングドックスでした。お疲れ様でした。